Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík Marc 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya koumor hotár mazé zaiccá bát no háile eddúr uáicca táa foribó buli. Yián Rohingya koumor hotár bútoror hotá. Zaiccá bát no háile eddúr uáicca táa foribó. Yiánor kissú fiçótti background asé. Ehón soledde hotár uore foila cúrut hotá hoiyé de, Haiyar Minara bazarot añár sabi bañzi giyé, garir sabi, góror sabi, onéke faiyó de óile telifón mariyóre diyó na. Hoto dóilla sabi asé, fañs só añáttu. Onora faile añáre di felaiyó telifón mari. Umra goitté geilam, onoralla beci dua goijjí. Aijja ar uggúa giyé de, Romzanor mazé dua giyé de. Allah taala bekkúnore umra ar beci beci goríbolla toufik douk. Hás gorí decór maincólla beci dua gorá foré, dua goríbar thaim. Hálot beci hóraf. Ei cis inore zanaibálla buli añí órar lage dudda no neri. Óle ki en hoddé hotá in fúno. Muúntu ek mac, der mac, dui mac zin gura Mongdu Busidongot mazé zaf furaibó de Mog bagi. Onora fúinno de óibo, Cáf bazaror kinisi wagaira wagaira kibara hoiló de, Ócure mure dóri niyói, Hala miyare, Hala miyar fua Mahámod miyare dóri niyói, ek farattú tin sair zon dóri niyói. Te iín hotá ókkol hoódde aijjó de bana hálot de hoódde. Ítara nomuna pec gorédde aijjó. Zur goríbo de thaim aibó muúntu. Hálot buzí, sure girósor hotá fúniyóre bóle, hálot buzíyóre hát bar bañdé. Girós seton óiye fán lailé honó dile ebbar loi zagói né, no de endilla óile hát bar bañdé. To bála ehónor beci hálot hóraf solér koumoré tuáñra, ére hodún ziín manúic asé, iín basibar honó hál dahá no zar. Tará kin tará tura mura loribó soribó, gulir muúntu hone duñribó, e dura. Te ítarar kosúr ki? Manúic iínor kosúr óiye de ki? Ítara nize baze training loiyóre, bonduk wagaira kiniyóre góre góre golai no raké de yián tarar kosúri. Ar ze iín niki, nizor koumi báiyain ókkol ziín nizolla bóliyóre zan dibolla, mal dibolla, rot dibolla, hún dibolla uiththé, ítarare no sóole de yián tarar kosúri. Ótoba yián tarar kosúri. Toi sámottí tarare eén mara maribó, fiçibó, haçibó, dóri loi zaibói, Moge maiyafuain ókkolore fet bazai dibó, bura huccá honó ekkán no saibó, endilla woktot mazé ítara sára hoóde cis yián. Allah dile de beggún fa. Allah hoóde mehénnotor bútotti din de. To Allah e mehénnotor bútotti dedde óile tuñí mehénnot goijjó né, goillé tuáñttún nái kiá? Tuñí mehénnot goijjó né, mehénnot gorá hoóde ziín laibó híin dola gorá foribó. Goródde óile mehénnot gorá de. Tuñí uggúa bonduk kinibólla foicá nái, bondukor ham goríbolla foicá nái. Rot asé de diyan hamai faródde óile bonduk ola bái endóre sóoilta bóliyóre tuñí uggúa kinnó fán óito. Háñt gór 10 gór mili zodi tin zonoré raitá ódde 500 fua rakítá, fottí farar mazé 500 100 fua raitá ódde Mog bagi ókkolé dhoraitó. Ehón dhoraibár nái, tuáñra dóri diyó. Keén goijjó? Dóri diyó. Toi ek fara sóolile ki óibo? Aró háñt farattú dóri diyó. Tóile, dóri dewa mozin tuáñra íinor hókdar noó. Tuáñrare marilé huníkiyé sóolibó de héinla noó. Toi huníkiyé marilé mani hoódde ar hodin asé? Maitte ar asé hodin? Toi maitte asé hodin, maribó beci, dóri loi zaibói, thiañ asé de íine hári loi loibó. Toi yar bala, thiañ asé de íine hári loibó de loibó, tuáñr zerfuare nuksan goríbo, tuáñr beçifuareyó nuksan goríbo. Thiañ gín hári loi zaibo, ham hóros ó goittó no dibo. Iín ankarib bicí dháke. Endilla ebbere hañsé, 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 hañsé. Aite, aite, aite hoóde maincé ebba han sabar gurat aiccé. Hoóde e han loi, e han loi fúñti bana e biyotáni zaga, hé durot aiccé dé. Bana e biyotáni zaga hé duror mazé aiccé dé. Ói tóile tuñí nuksan háiba de ottót kiyóre dhakiyóre loor no faiba de yián fakka. Aijjó thaim, e hát gana hoódde 10% anik thaim asé. Beggún caá sári giyói. Mog bagi, kattú bekkún zappura ere eçe aigiyói. Hoçé? Eçe bordaror hañsar mazé. Toh bordaror hañsat aizar goi, Busidong Mondur mazé aizar goi. Hín special training diyóre di feçadde. Ar hítara yó zane de yó ki musolmanor dabai ziín hín beggín Mog de yián hoi fare. Mog en hoile mottor fua handedde fuati aigiyói. Mog hoile mottor handedde fuati aigiyói. Arekkán ciz, yián rakó durot. Endilla thaimor mazé etodin no tuo, ehótto bát udda no do. Aijja ar sare tuar maincé. Ó balle, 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 balle. Há, añárar bordaror mazé, Mondur bordarot, Arkanor bidiyore Mondu Busidongor, Rasidongor bordar ziín asé, unti uotti edaikkatte hañsale bekkín, aksar issá musolman táa de. 1960or lota part gorer, 50or lota part gorer bordar inor mazé. Toi goredde hínor honó sobut nai. Taijja honó part, ek part ek partor uiththó no de, ek part ek partor uiththó no de. Toi usala zabanar mazé thuni gaijjíl de iín, aijja thuni dhoóñr dhoóñr óigiyoi. Party zobana tiri aijja hodin óiye party, usala zobana giyói de hodin óiye. Ói party kouncil zobanar mazé iín thuni hondin gaijjíl de, Mog ókkole, e party e de asé, musolmanore hókumot goríbolla, sorkar, hókumot goríbolla buli ore bololla, fukkule fosín kule agagurar mazé Mog fara ókkol bowa goráiye. Fottí fara fara. Ítarattú cíñor laiggé, ya, ítarattú eçe táite táite adot ói giyói. Te tarattú fuain ziín uiththé, ín haila sutani mala sutani forabo, ei, en hoó hoó gaile din eriya. Toi tarattú fuain cúain ziín uiththé hín thuni ói giyói, doro ói giyói. Ítara tuáñrar loi lori fare de, lorai gorí fare de, héndilla power bol ói giyói ítarattú. Kiyá uiththáttu aiyé de íne doraiyé. Unti señsa din ainné, híne dhoraiyé. Lekin zobin híyanor mazé ziín foida óiyoré hodún uiththé diya party zobanar mazé lagaiyé dé thuni, híne ti fuain óiyoré ya 30 bosór, 35 bosór edin goddar óiye. Híne nuksan goríbo dé tuáñrar roge roge sini ítara tuáñrare. Tóile 30 bosór age, 40 bosór age ziíne dana ruil, híine gula dórer ya, híine tuáñrare ucúk gorér. Tuáñra 60 bosór age lota goródde, híinor honó hísab nai. Ho bosór? 60 bosór agottú lota goródde, híinor honó hísab nai. Tóile aziya zaiyóre Ruáingga maincé ARSAre tuar. Hóde ARSA horé giyé, ítara asé buli hoil bordaror mazé, ar eçé engori Mog bagiye don cedde, híin ítara horé gelgoi, tuáñralla fet furer. Tuáñralla beci fet furer báiye. Toh fet furer de hísafe tuáñrar maincé tuar de yó hísafe, uán hoiddúa. Añára eçe morong torong fuai gile goi, morong torong hoile de hono no buziba, morong, morong. Morong hoile faní asé, baire óile faní yó, mas ó, horainna óile fuai zagoi, mas gurulor mazé silat fori zagoi tole. Hín baira foille sila foriyé de, eçe zudi silat mazé abba zudi faní za, tóile gurulor uoror sam ziyán asé, meçi yían fari zagoi. Yían norom óiyore mikká guli zagoi. Hé tokkón baade gurulottú mas hín uçé. Hotá buzónot aiyér né? Aññí tuáñrare hoitó saidde, tuáñra gurulot fori zogói. Koume tuok tuáñrare. Kiyólla tuáñr dóbane, tuáñrar fundottí baám dibolla. Tuáñrare fundottí baám diyóre, tuáñrare lagai di. Mog bagire lagai diyóre dóri dibolla. Saiyó tuáñra hé dóñgor mazé honó kunattú neeliba. Otóba ene tuáñra edin aní maincé eçe, Sarigumassa bondu zuraiyó, edin aní manúic íne eçe kessú gorí no faribá, koume tuáñrare sáñt no de. Ílla bidecót mazé hodún manúic asé, ítarattú dec ki sis tará hoói fare. Hétolla ítarattú fet fure, tuáñra zettarán goijjó, Allar waste goijjó, tóile tarattú fet fure tuáñrare kissú tiya foicá de. Háibolla, héçe adá maincé hái feli, tuáñra tura mura fo. Híin ó tuáñra hái faro de no. Híin ó luwa tuwa, omuk somuk, giya tiya kinamma fura dabe. Tuáñra ó de gasór fata tata háiyore leçer feçer honó e zura hoór udda loi no faror. Na cóukot ai faror, cóukot hoile marketot buli no, na foórot ai faror maincór muúnti, na murat ai faror. Giyar oinno bagi ókkolólla buliyóre. Toi tuáñrar foran bór óigiyoi. Endilla ottót tuáñra honikka sílap fori zogói. Añzi zogói ekkuare. Keéngoré soó na, Arkanor zobinor mazé asé dé manúic ínoré dé. Ó, ar hodún te Rohingyatté aró hodún larái bas ókkol uiththé dé no niya. Rohingya ókkolótti guñça zatittú de hoto dóilla part asé, toi aró hoto part nai né, bos tuáñra ek part luwai zogói. Baki ítara azad gorók dec. Tuáñra ek part luwai zogói. Añzi zogói ekkuare. Tuáñra edin aní manúic, koume zettót tuáñrare sáñt no de. Koume sáñt dite buliyóre, etodine dec azad ói zaito. Óde aññí yó sáñt diyí de no, tiañ 30 tiañ diyóre sáñt diyí en hoilé no óibo, hín sáñt no. Zete 2 lak tiañ dile hom no foribó, híte tiañ 2000 tiañ diyóre sáñt diyé hoddé hín sáñt no. Hín tuñí fet súraiyó de. Te étalla ekkubare tuáñra sílap fori zogói. Hoijjó noijjó, nuksan ó noóiyo kiyá, tuáñra ehón mosolon Arkanor zobinor mazé koumoré maredde étalla duñri zaiba. Tuáñra ehón Arkanor zobinor mazé koumoré maredde étalla tuáñra duñri zaiyóre de asé koumoré héng goríba, ong goríba, koumor muúntu tíyaiba, larái lorút goríba, somosa goríba. Héçe buzótte ar hodúne zaiyóre Mogoré lagai dibogói. Ekkán. Ar tuáñra moijjó furai giyói, no moro, no more de manúic íbaré dabai gorá fore. Hoto de kissú zorurot táke, dabai gorí no fari, adá dabai de gorí no fariyóre héddur mori zaibagói. Duk faile. Kiyá? Tuáñra ekulóiyo, Bengalor ekulóiyo aiyóre honó tuáñra dabai ocúd goríyóre tuáñra zindigi basai faribá de héndilla nái. Tuáñrare okuló koume táito no dibó. Ziyót estemal óiyo, híyot essá tanik tuáñre gon laibolla buli óre morhaba dibo de. Ziyót estemal óiyo híyot tuáñre essá tanik gom laibolla buli óre tuáñre híyot mazé giya dibo. Tali dibo, tali baijjaibo bekkíne. Tuáñtti gom laibo e sulat. Añáre bol de bale, okulti zaiyóre lagai di tuáñre ekkuare céc gorí felaibo. Céc goronor bade dui ekzon basi táibo de hín, na hékule dabai gorí fariba, na ekule aito, ekule koum uçíto dibo dabai gorí fella. Toi tuáñra eto dóilla nuksan kiyá há forer? Tuáñra ekkuare háñzi zogói, luwai zogói, sílap fori zogói, morom fuai efán tolat goli zogói. Tuáñrattu hámaka koume no saát dóile tuáñra bola zuri dec azad gorí óre koumoré di faribá né? Zatiye no saát dóile ehón ekká musibotot, muúnti musibot beci dahá zar bekkíne dekér. Mog bagi din bodin ekká hámela goredde ín beggúne dekér. Mondur uzu, Bosidongor uzu, Rasidongor uzu, Mog bagi din bodin ekká hámela goredde ín beggúne dekér. Te elakar mazé musibot óibo, ín beggúne dekér. Maiyafuaindóre nuksan goríbo, morotfuain guli maribó, guná ari loibó, guná dine háille gañri felaibó, dóri loi zaibo, mari felaibó, ín goríbo de ín beggúne dekér. Héndilla ottór mazé tuáñrare estemal goríbolla ítara tuar dóile, gon laar dóile gorógoi. Tuáñrattú gom laar dóile tuáñra gorógoi. Mana nai. Gom laanir dabai hoto dóilla asé, to gorógoi. Ar zodi no, ítara añáráre etodin sóoilto buli óre añára bout dhíla gorí faittám, no sóoile buli te ze sáki ei sá táki goi. Toi zar morung hófan zar kuaicé te morung. Zar kuaice te morok, héçe yó Allah basainnáre basai félaibo. Aiyók, mok aiyók, zulumi gorók, ambelok koume. Koume ambelok, ambelok hoóde, gai goru sóara efán gorí, sóole sóara efán gorí ore guzorok. Ó bazire, mazire, more maijje de, haicce de, dóijje de, sijje de, faicce de, iín goríle, uáinki feçottú uggúa oin zoli uçíbo. Ótoba ene, te ehón aró hoto dóilla path uiththé, ítara asé de no ne? Tuáñrattú yó ká gorá foré, háilla ká tuáñra ki koumor dhak loiyóre fara giyó goi de? Ebbere beggún tuáñra loi félaiyó né, náki aró maincé goríbar asé de no ne? Te zará ehón hodún uiththé, ítara goró. Tuáñra goríyore zottór mazé, giyan ó fo, ítara hoddin gorí só, ítarare eri di, zaga yián guñça gosái de, dóro loi zo, yián lo. Te ítara gile tuáñrar gínoré mari félaibo. Ke tarare háitta goríbolla saibó de tuáñrar gínoré mari félaibo. Tará zile. Te tale tuáñrare mari no fare fán, moot aile de moi zaiba goi, tuáñra honikka luwai zogói. Sílaf fori zogói, tuáñrare hoi udda no fare. Farailla ókkole dhakile yó hanzam mari táikko, Israilor dui. Toh tuáñrare ziíne modot sodot gorér, hítara honó tuáñrare zaito no hoibó, kiyá hoibó mane tuáñrare koume sáan no de de tálla. Ítara honó tuáñrare honódin no hoibó de, tuáñra zaiyóre zanan dogói yián no hoibó hotá. Tuáñrare, ítarare, tuáñrare zodi sáan dito koume, fottí fara fara 20 zon, 30 zon niya uggúa uggúa gáñthi óito. 20-50 bonduk óito, 20-50 bum óito fottí fara fara. Eto dine, 3, 4, 5 bosórot. Ehón fottí fara fara, ói córur modde sengum, ruasu, tabbe, nebbe, tombe, iín asé de. Beçi ain, ar kiccú nai ere. Toi tuáñrare zulum zena ottisari goitté Mogottú zuit óiye. Kiyá tuáñra iín rakóinna no? Suri di gile bonduk dhikká ehón hoóde manúic. Toi iínor fol hoddin kúb faiba. Ói córur muru loi zaiboi. Ói córur mu no di ítaró loi zaiboi. Uzu gorí añçer de ítaró loi zaiboi, beha gorí añçer de ítaró loi zaiboi. Loi zai loi zai céc gorí félaiye, mari félaiye, furai giyói goi né. Toi beçi ain tanibo hoddin baade. Toi baáre asé de hínottú de asé, uáinki uçíle, baáror gínottú uáinki uçíle, mani fet tontonai uçíle, hé sular mazé thaime hoibó tuáñra zaibane, buzibane, zaibane, no zaibane, keén goríbane, no goríbane, iín thaime hoibó. E sular mazé neela foille neeliba, neela no foille fittina abbar sílaf fori zaiba goi de. Kiyá tuáñrare zará niki modot sodot gorér, hítara tuáñrare an bout piyar goré. Ítara no hoibó de, oinor thalor mazé tuáñrare zaf dógoi. Honódin no hoibó. Oinor thal motolob, ze zagar mazé tuáñrar izzot nai, zaga híyanor mazé zon duniyabi lot udda mane hádis Kuranor hotá tinguli maro. Yían no lager. Duniyabi lot. Hotá buijjó né? Hádis Kuranor mazé de mana de mana iín hobbá guli mari dhikká gorí ero. Duniyabi zin jonnotor ata hañsé nai, híinot udda mana. Tuáñre izzot no gorédde zaga yíanor mazé tuñí bala zuri zoon na. Toi eçe tuñí tuáñr háir zeçé nai héçe gela tuñí bala zuri zai zaiyóre tuñí fana ói zaiba goi. Fana no óiyo. Irakor mazé larái gorédde ottót Kurdi hoóde uggúa koum accíl, Amerikaye maredde ottót Irakor mazé. Kurdi koum íbattí 4000 fouji accíl. 3000 aní koibó, toóu 4000 hoiyé dé dóro na, 4000 fouji accíl bonduke donduke, hítararé aníyore hókumot gorát diyé. Ene, hone Amerika. Eiyo, tuáñra edda hoti táko, zedin zorurot fore, hedin thaime hoibó, tuáñra zaiba ne no zaiba. Hámaká zaiyóre moot ówa foribó hoódde, koumor muúntu holla gola diya foribó hoódde, tuáñra yían no buijjó. Kiyá? Bala zuri tuáñrattú faida no saá, tuáñrare zará modot gorér, ítara tuáñrattú bala zuri faida no saá. Hálote mojburan zodi se híkka zailla zorurot fore, héndilla mozin duniyar situation, hálot mozin soliyóre borabor aiyér dóile, tuáñrattú holla diya foribó, yá diba. Kiyá ehón bicí báiyainde tuáñrare tuadde añára dekír, tolob gorédde. Bordarot ítara asé buli hoór hoçé gel goi en hoódde uda. Toi ene. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Allah gor bái. Toi incállah, dusara abbar hoiyum diri.